Pada suatu hari pada bulan Agustus 1995, seorang lelaki bernama Foutanga Babani Sisoko berjalan ke ibu pejabat Bank Islam Dubai dan meminta pinjaman untuk membeli sebuah kereta. Pengurus bersetuju, dan Sisoko menjemputnya pulang untuk makan malam. Ia adalah permulaan. Penulis BBC, Brigitte Sever, mengatakan ia adalah salah satu trik paling berani sepanjang masa. Semasa makan malam, Sisoko membuat tuntutan yang mengejutkan. Beliau memberitahu pengurus bank, Mohamed Ayoub, bahwa dia mempunyai kuasa ajaib. Dengan kuasa-kuasa ini, dia boleh mengambil sejumlah uang dan menggandakannya. Dia menjemput rakan Emirati untuk datang semula, dan membawa uang tunai. Sihir hitam dikutuk oleh Islam sebagai penghinaan. Walaupun begitu, masih ramai dikatakan menggunakan sihir itu dan Ayoub telah dijemput oleh ahli perniagaan yang misteri dari sebuah kampung terpencil di Mali. Apabila dia tiba di rumah Sisoko pada waktu yang lain dengan membawa uangnya, seorang lelaki keluar dari bilik yang mengatakan semangat seorang jin baru saja menyerangnya. Dia memberi amaran kepada Ayoub supaya tidak marah kepada jin, karena takut uangnya tidak akan berganda. Jadi Ayoub meninggalkan uangnya di ruang sihir, dan menunggu. Dia berkata dia melihat lampu dan asap. Dia mendengar suara roh. Kemudian keadaan senyap, uang itu sememangnya berganda. Ayoub gembira dan rancangan boleh bermula. Dia percaya itu black magic, bahwa Sisoko dapat menggandakan uang itu, kata Alan Fine, seorang pengacara Miami yang kemudian diminta untuk menyelidiki jenayah itu. Jadi dia akan menghantar uang kepada Encik Sisoko, uang bank, dan dia menjangkakan ia akan kembali 2 kali ganda jumlahnya. Antara 1995 dan 1998, Ayoub membuat 183 pemindahan ke akun Sisoko di seluruh dunia. Sisoko juga berhutang bil kad kredit besar dalam berjuta-juta, mengikut Fine, yang mana Ayoub akan menyelesaikan bagi pihaknya. Pada tahun 1998 saya tinggal di Dubai, dan saya mendengar kabar angin bahwa bank itu berada dalam kesusahan. Apabila akhbar melaporkan bahwa bank mengalami masalah aliran tunai, ramai orang berkumpul di luar, menunggu untuk mengeluarkan uang mereka. Pihak berkuasa Dubai mengecilkan krisis itu. Mereka menyebutnya, masalah yang kecil yang tidak membawa kepada kerugian keuangan sama ada dalam pelaburan bank atau akun pendeposit. Tetapi ini tidak benar, orang-orang yang memegang bank itu mengambil hit besar-besaran, ia tidak dilindungi oleh insurans, kata Fine. Bank telah diselamatkan karena kerajaan melangkah masuk untuk membantu, tetapi mereka menyerahkan banyak equity mereka di bank untuk itu. Dan di manakah Foutanga Babani Sisoko? Pada masa ini, dia jauh. Salah satu keindahan skema beliau adalah bahwa dia tidak perlu berada di Dubai untuk terus menerima uang itu. Pada bulan November tahun 1995, hanya beberapa minggu selepas memaparkan sihir untuk Mohamed Ayoub, Sisoko melawat bank lain di New York, dan melakukan lebih daripada membuka akun. Dia masuk ke Citibank suatu hari, dengan tiada temu janji, bertemu seorang juru uang dan dia akhirnya berkahwin dengannya, kata Alan Fine. Dan ada sebab untuk mempercayai dia membuat hubungannya dengan Citibank lebih selesa, dan dia akhirnya membuka akun di sana. Dari memori, saya hanya akan mengatakan lebih daripada 100 juta dolar dipindahkan melalui talian ke Amerika Syarikat. Malah, menurut kes yang dibawa oleh Bank Islam Dubai terhadap Citibank, lebih daripada 151 juta dolar didebitkan oleh Citibank daripada akun koresponden DIB tanpa kebenaran yang sepatutnya. Kes itu kemudian digugurkan. Sisoko membayar istri barunya lebih daripada $500 juta untuk bantuannya. Saya tidak tahu di bawah apa rejim undang-undang yang dikawinkannya, tetapi dia memanggilnya sebagai istri dan dia percaya dia adalah seorang istri, kata Fine. Dia paham bahwa Sisoko juga mempunyai banyak istri lain, beberapa dari Afrika, beberapa dari Miami, beberapa dari New York. Dengan uang di bank itu, Sisoko dapat memenuhi impiannya membuka sebuah syarikat penerbangan untuk Afrika Barat. Dia membeli Hawker Siddeley 125 yang digunakan dan sepasang Boeing 727S lama. Ini adalah kelahiran Air Dabia, dinamakan sempena kampungnya di Mali. Tetapi pada bulan Juli 1996, Sisoko membuat kesilapan yang serius apabila dia coba membeli 2 helikopter Hui yang berasal dari Perang Vietnam, karena alasan yang tidak jelas. Sisoko menjelaskan bahwa dia mahu menggunakan helikopter tersebut untuk tujuan kecemasan udara. Tetapi helikopter yang dia cari adalah helikopter cukup besar,
Mereka bukan jenis yang Anda lihat berlari ke hospital-hospital dan pusat-pusat trauma di Amerika Syarikat. Mereka lebih besar daripada itu, kata Fine. Karena kapal itu boleh dikategorikan sebagai kapal senjata api, helikopter memerlukan lesen ekspor khas. Orang-orang Sisoko coba mempercepatkan proses lesen tersebut dengan menawarkan suapan $30.000 kepada pegawai kastam. Sebaliknya, mereka telah ditangkap, dan Interpol juga mengeluarkan waran untuk penangkapan Sisoko. Dia ditangkap di Geneva, di mana dia pergi untuk membuka akun bank lain. Tom Spencer, peguam Miami yang diminta mewakili Sisoko, masih ingat akan bertemu dengannya di penjara Camp Dolon, Geneva. Saya bercakap dengan warden penjara yang bertanya kepada saya sama ada Sisoko akan pergi ke Amerika Syarikat. Saya berkata, nah, Anda tahu, kita akan lihat. Dan dia berkata, tolong tangguhkan selewat yang mungkin. Dan saya berkata, kenapa? Dan dia berkata, karena dia terbang dengan makanan yang hebat dari Paris setiap malam, untuk kami. Dan itulah pertemuan pertama saya yang luar biasa dengan Baba Sisoko. Petik 2. Sisoko segera diekstradisi ke Amerika Syarikat, di mana dia mula menggerakkan penyokong berpengaruh. Kesediaan para diplomat untuk menjamin Sisoko mengejutkan hakim yang mengetuai pendengaran jaminannya. Dan Tom Spencer terkejut apabila bekas senator Amerika, Birk Bay mengumumkan akan menyertai pasukan pertahanan Sisoko. Nah, Anda perlu bertanya kepada diri sendiri, mengapa semua orang yang terlibat untuk menyokong warga negara asing yang tidak mempunyai nilai jelas di Amerika Syarikat, kata Fine. Saya tidak tahu jawaban kepada soalan itu, tetapi ia adalah sesuatu yang menarik untuk diceritakan. Kerajaan Amerika mahu Sisoko dalam tahanan, tetapi dia diikat jamin dengan harga $20 juta, rekod Florida pada masa itu. Kemudian dia pergi berbelanja, pasukan pertahanannya dihargai dengan kereta Mercedes atau Jaguar. Tetapi itu hanya permulaan. Sisoko menghabiskan $500 juta dalam satu kedai perhiasan sahaja, mengimbas kembali, dan ratusan ribu dolar yang lain. Dalam satu kedai pakaian lelaki, dia menghabiskan lebih dari $150. Dia akan masuk dan membeli 2-3-4 kereta pada masa yang sama, kembali seminggu lagi dan membeli 2-3-4 kereta yang lain. Itu sahaja, uang itu seperti angin, kata peniaga kereta Ronil Dufresne. Ronil memberitahu bahwa dia telah menjual Sisoko antara 30 dan 35 buah kereta. Sisoko menjadi selebriti Miami. Dia sudah mempunyai beberapa istri, tetapi itu tidak menghalangnya berkahwin dengan lebih banyak, dan menempatkannya di beberapa 23 pangsapuri yang disewanya di bandar. Playboy adalah perkataan yang tepat untuk menggambarkannya, karena dia sangat elegan dan kacak, dan dia berpakaian dengan gaya yang hebat. Dia berbelanja banyak uang di Miami, kata sepupu Sisoko, makan mosa. Sisoko juga memberikan sejumlah uang yang banyak kepada hal-hal yang baik. Perbicaraannya semakin dekat, dan dia tahu nilai publicity yang baik. Dalam satu kes disaksikan oleh sepupunya, dia memberikan 300 pound kepada band sekolah tinggi yang memerlukan uang untuk pergi ke New York untuk perbarisan hari kesyukuran. Seorang lagi peguam pertahanannya, Prof. Smith, masih ingat bahwa pada hari Kamis Sisoko akan memandu dengan memberi uang kepada orang-orang yang tidak mempunyai tempat tinggal. Saya berpikir, adakah ini Robin Hood modern pada hari ini? Kenapa dia mencuri uang dan memberikannya? Ini tidak masuk akal, katanya. The Miami Herald membuat cerita hanya selepas dia pergi. Dan saya pikir, saya tidak mahu membesar-besarkan, tetapi saya pikir mereka berkata hampir $14 juta dia memberikannya. Dia hanya berada di sini 10 bulan. Itu melebihi juta dolar sebulan. Petik 2. Alan Fine mengambil pandangan yang lebih sinis. Sebilangan besar daripada apa yang dilakukannya adalah untuk image dan mengekalkan kepercayaan bahwa dia adalah seorang yang sangat berkuasa dan sangat kaya. Dia akan memberikan uang, tetapi, untuk pengetahuan saya, ia tidak pernah dilakukan dengan cara yang dia tidak dapat publicity untuknya. Petik 2. Walaupun PR ini, apabila ke Sisoko datang ke mahkamah, dia tidak mengendahkan nasihat peguamnya dan mengaku bersalah. Mungkin dia mengira bahwa ini akan mencetuskan sedikit soalan mengenai keuangannya. Hukuman itu adalah hukuman penjara 43 hari dan denda $250. Tentu saja, dibayar oleh Bank Islam Dubai, walaupun tanpa pengetahuannya. Setelah menjalankan separuh hukumannya, dia diberikan pembebasan awal sebagai balasan untuk bayaran $1 juta untuk perlindungan tempat tinggal yang tiada tempat tinggal. Selebihnya dia ditugaskan untuk menjalani tahanan rumah di Mali. Sebaliknya, dia pulang ke rumah dan dianggap sebagai wira.
Pada masa ini juru audit Bank Islam Dubai mulai menyadari bahwa sesuatu yang salah. Ayoub semakin gugup, dan Sisoko telah berhenti menjawab panggilannya. Akhirnya dia mengaku kepada rekan sekerja, yang bertanya berapa banyak yang hilang. Malu untuk mengatakan, Ayoub menulis di atas sekeping kertas 890 juta dirham, bersamaan dengan 242 juta dolar. Dia didapati bersalah atas penipuan dan dipenjarakan selama 3 tahun. Ada juga kabar mengatakan bahwa dia terpaksa menjalani eksesivisme, untuk menyembuhkan dia terhadap kepercayaan sihir hitam. Sisoko tidak pernah menghadapi pengadilan. Semasa ketiadaannya, Mahkamah Dubai menjatuhkan hukuman 3 tahun karena penipuan dan melakukan sihir. Interpol mengeluarkan waran tangkap dan dia tetap menjadi lelaki yang dikehendaki. Saya dapati transkrip dari percobaan lain di mana Sisoko gagal muncul di mahkamah, termasuk satu di Paris. Peguamnya mendakwa Sisoko adalah kambing hitam bagi tindakan Ayoub dan Wang Beng telah dipindah ke tempat-tempat lain, tetapi mahkamah tidak mendengar penjelasan itu dan menyalahkan Sisoko dengan pengubahan uang haram. Selama 12 tahun, antara tahun 2002 dan 2014, Sisoko adalah anggota parlemen di Mali, yang memberikannya imuniti dari pendakwaan. Selama 4 tahun yang lalu, bukan lagi ahli parlemen, dia telah dilindungi oleh hakikat bahwa Mali tidak mempunyai perjanjian ekstradisi dengan negara lain. Bank Islam Dubai, bagaimanapun, masih mengejarnya melalui mahkamah. Saya terbang ke ibu kota Mali, Bamako, untuk mencari orang yang mungkin memberitahu saya tentang Sisoko. Saya menjejaki tukang jahitnya, yang mengingati dia seorang yang mudah membantu. Kali terakhir saya melihatnya, 2 atau 3 tahun lalu, saya membuatnya pakaian runcit. Jika dia tidak memberikan hadiah, dia tidak gembira. Gaya dia suka memberi benda kepada orang, dia berkata. Saya juga menjumpai pemandunya, Lukali Ibrahim. Perkara yang baik tentang dia adalah apabila keadaan berjalan lancar, Anda boleh mengharapkan banyak hadiah dari dia. Dia suka membantu orang ramai dengan masalah mereka, katanya. Perkara yang buruk, saya boleh beritahu sedikit. Ini adalah orang yang selalu memberi harapan kepada orang tetapi bukannya memberitahu Anda kebenaran. Dia hanya mengetuai Anda. Di pasaran saya dapati seorang tukang emas yang hanya memuji pelanggan yang akan memanggil dan meminta dia untuk membuat hadiah untuk kawan-kawannya. Saya juga mendengar bahwa dia boleh ditemui tinggal berhampiran kampung asalnya, Dabia, yang telah memberikan namanya kepada syarikat penerbangan Sisoko yang pendek, berhampiran sempadan Mali dengan Guinea dan Senegal. Selepas memandu panjang, saya dapati sebuah rumah sesuai dengan keterangan yang telah diberikan kepada saya. Tiba-tiba, dikelilingi oleh pengawal bersenjata, kelihatan Babani Sisoko, secara pribadi, kini mungkin berusia 70 tahun. Dia bersetuju untuk ditemu Bual. Keadaan tegang dan sedikit tidak selesa. Dia mulai memberitahu saya tentang kehidupannya. Nama saya Sisoko Foutanga Dit Babani. Saya tahu, hari saya dilahirkan semua kampung di sini terbakar. Orang kampung berteriak, Marieto mempunyai anak lelaki. Api itu terus merebak banyak belukar di sekeliling. Petik 2. Dia kemudian bercakap mengenai usaha beliau untuk membina semula kampung itu, yang bermula pada tahun 1985, dan tentang uang yang dibuatnya. Dalam satu ketika dia bernilai 400 juta dolar, katanya. Akhirnya, saya bertanya tentang 242 juta dolar yang dia terima dari Bank Islam Dubai. Madam, ini 242 juta dolar. Ini adalah cerita yang agak gila. Orang yang dari bank tersebut perlu menjelaskan bagaimana mereka kehilangan semua uang itu. Maksud saya 242 juta dolar. Dengar, bagaimana uang itu telah hilang di bank seperti yang dilakukannya. Masalahnya, bukan hanya lelaki ini, Ayoub, yang membenarkan pemindahan itu. Apabila bank memindahkan uang, ia bukan hanya satu orang yang melakukannya, kata Sisoko. Saya menegaskan kepadanya bahwa Mohamed Ayoub telah diletakkan mantra oleh Sisoko mengikut perbicaraannya. Lelaki yang kamu bicarakan, saya telah melihatnya dan berjumpa dengannya, katanya Sisoko. Tetapi mengenai rancangan penggandaan uang itu, dia menafikan. Satu-satunya hubungan yang saya ada bersama beliau adalah apabila saya pergi membeli sebuah kereta, bank itu membelinya untuk saya dan saya membayar balik pinjaman itu dengan kereta Jepun. Saya bertanya lagi kepada Sisoko, adakah dia dapat menguasai orang dengan sihir hitam? Madame, jika seseorang mempunyai kuasa seperti itu, mengapa dia perlu bekerja? Jika Anda mempunyai kuasa seperti ini, Anda boleh tinggal di mana saja dan merompak semua bank di dunia. Di Amerika Syarikat, Perancis, Jerman,
Di mana-mana. Malah di Afrika, Anda boleh merompak semua bank yang Anda mahukan. Petik 2. Saya bertanya kepadanya apakah dia masih kaya. Jawabannya tumpul. Tidak, saya tidak kaya lagi. Saya miskin. Mengelak dari Interpol, Sissoko telah menghabiskan masa selama 20 tahun dalam pelarian, walaupun dia telah menyia-nyiakan semua uangnya dan tidak boleh meninggalkan Mali. Dia tidak pernah menghabiskan masa dalam penjara atas rancangan jenayah ilmu hitam ke atas bank.